Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waangalizi watukufu wahe ze mbawa za matangazo za Komori. Hama nde daho la habari za helenje, Asim Simbenisho Langa TV. Siku ya leo ngaridjihundrao harumwa mdji mtukufu wa Maweni. Hudja rikaze le bwelasa lahe pare yalawa Maweni, hudjilia harumwa o mdji mtukufu wa helenje, harumwa Yambude. Kwezi watukufu. Riko hudja, harumwa mbe ndoka riko hudja. Riko hudja rikaze le bwelasa lalawa harumwa o mdji mtukufu wa Maweni, hudjilia harumwa o mdji mtukufu wa helenje, harumwa Yambude. Hama ndele mzidunga. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi wangalizi watukufu wahe le daho lahanyu la habari za helenje, mdjihundrao harumwa ze ntsana tsamafi. Rimnikani miadi ko siku ya leo ngadjoka ya dasi nanyi harumwa o mdji mtukufu wa Maweni harumwa Yambude, mahala nikao e hazi yalaya harumwa o mdji wa Maweni, harumwa Yambude, usiha harumwa o mdji wa helenje, ngedjo enda no ndja ndziani, na hunu ngariwonao e mapano ekao yakaziwa, ze appel d'offres zafanyiwa harumwa ye ntsi ya Komori, na wadjau tsena, ngariwonao tsena walandu ikao wasaidia ze hazi zinu hama nde AFD nana, wari sutrambuka nde AFD, wandru ikao ndo wasaidia, hakuu hakuu waharamia ye pare yalaya ho mdjini Maweni hata usiha harumwa wo mdji wa helenje harumwa Yambude. Wakazi ikao wakana hamu hakuu hakuu, hasusa hata ndo harumwa ye ndzia yinu, wandru wendji, ma politiciens wendji wahe le bavu, wodeziwa hakuu hakuu hasibabu nde mna wasi ikao habakisha harumwa Yambude, ngarisina yakini ukana zinu bahati nkuu, ekana pare hama nda linu lishindi lindjia ndziani harumwa le bavu la Yambude, na hunu ngadjo handisa urenga wala wakazi wahe le bavu, waeleze, wananuwe hakuu hakuu ha furaha ikao ngiyo na wakazi wahe le bavu linu, na hunu riparisa mwananyasi journaliste wadjau tsena. Assalamu alaikum. Wa alaikum salamu, mwanama. Handani ndo tsahani bushiriye wa Komori uzade, haukaya usiku wa djana idi ri fête, na utsaha tsena nifereshe Wambude, niwadjile harumwa muhono wa furaha, hasibabu yaheye hazi ikao ndo yandisa usiku wa leo, hautsanganya Yambude, rike hama mbaba mdzima, mdzadze mdzima, harumwa ndzia za uvira ha magari na midu. Apvo nge apvo, ye furaha ngiyo indji, indji, indji. Ngamdjo nisamihi wakazi hukaya ngamwishao nganirongoa ha shihaya. Furaha ngiyo ndjema ndjema, nganirongoa ha shihaya, hasibabu yahe furaha. Harudi tsena tsidungu, ye pare tsika huitsamia, mi nde wa mwando netsamia. Naam, namnadje, namnadje, namnadje? He midu yahangu. Hoka le gari kalitsudjo pvira. Naam. Isha ntsosi hata helenje tsirudi tsika wahatsipviri. He midu. He midu. Ebe tsi nadhira na weto. Dhiri neto wanu handza nizunguwe zembi. Benge mvua ngiyo, ngadjo tsengela hula hulo wakaze. Naam, naam. Yo marashi. Yo nde azaima. Naam, naam. Yo nde azaima. Apvo nge apvo ola, olo dungwa mbwari hafanya. Nafanye hata sha leo. E passage ngiyo semba. Eba furaha hindri ni ikao ngodjo kusudia wala wakazi wahe Mbude, haswa hata harumwa o mdji wa helenje, na harumwa o mdji wa Maweni, na harumwa Mbude, wadjihundrao harumwa ze ntsi mbali na mbali ikao ngwaonao pare hama nda linu ikao likana twarwa mwa kwaku, mana ngamdjukana Maweni na Helenje, zo famille, zo famille, zo famille ndzima, mwanama journaliste. Wa Maweni na Helenje kawo nganyi pvondze na nanyi mlo hunu ndanyi, ndo mbushiriyani uzade mwema wa heri, nimwambiyeni ukaya apvasa yinu ketsu bidi ndo amba si mbaba mdzima mdzadze mdzima, si unaanya. Hukaya, Helenje na Maweni ndelefu ne shaya. Apvo apvaha ikazana tsena. Ya uka na mdru umwe mwananya. Hoka benge wandru wa mana, sha wandru tsordi wandzana. Ye furaha ngiyo yindji. Marahaba. Marahaba, natsekele, natsekele babi wala mwanama, mwanama Ahmed Said. Mana, ngodjo uno kana mvua nge nyao. Ketsu sababisha ze zombo zilo hakwaku. Marahaba mendji, wa Komori. Kanga mridunga we makati ndanu wayo. Ngaridjihundrao harumwa omdji mtukufu wa Maweni harumwa Embude. Mahala nikao ngadjo enda no lansewa la bwe la saya. La bwe la saya, usiku wa leo yinu. Ritsuko djamba apviri mwoneseni zile kao ngizo harumwa le bavu. Ukana inu furaha ya ntsi, inu furaha ya bavu, inu furaha ya he midji, ya he Mbude. Mana apvaha, holiho na kuha hunu, sha tsipviriza ntsaweni, hata na kudjani he hunu. Na pvo kabla mna pare wa yanda tula randzi hale, miso djo katsi hapvanu, djo katsi hapvanu harumwa muda dakika mbili. Sha ika afdhwali nidje mbapvi harumwa nunga mada zinu holiho. Ngapvo avantages zindji harumwa le pare linu. Kao, Mbude, na ne Komori kamili. Ngwadjo lihundra mana ngamdjo ka linu bavu la madini, mwana Mohamed. Linu bavu la madini, ekaya, e pare inu ndo no ndja ndziani. Besa wakati yo, madini ya Volovolo ngadjo ndjeza ha windji, mana ngodjo kana walimadji wadjo ndjeza he djitihadi ya he transport, mana wandru kwatsushinda wandru wa doro ya she hitswa. Mwana Mohamed Said. Mimi mwanama journaliste, naam, naam, mengoni mwe furaha nilo nayo. Naam. Ndapvo yakaya, Komori ikantsi ha bavu mbili. Hauka ikantsi ye nord ne sud. Naam. Yende djihundru kaya ye shindo she huu ngisho ye sud, hau rambe ngisho au centre, Moroni, na Mitsamihuli, ngiho capable o recevoir shindo huu. Naam, ouais. Esha tsonga, hau tsandzi fikra za kitoto, hau tsongeza, ikao shindo sha Mitsamihuli, kashitsi capable comme nde sha Volovolo, ndapvo yakaya sisi wa Mbude, ye direction yahatru ngiyo au centre. Naam, naam, naam. Apvo nge yapvo e makati yanu. Ngando radjihundra ya hukaya Mitsamihuli ngiyo sous-centre harumwa ye commerce, haswa nde yamba indrwa hula. Hasibabu ya hindri, hasibabu ya he midji yahatru inu yo miraru. Hoka si ndo wandru kao ngarimilikiyo ye tata. Hule pembeni, hudja Maweni, hwenda Helenje, si ndo wandru kao ngarimilikiyo ye tata, yahusiana ne mba hindru ya Shingazidja. Na ne légume. E légume yahatru apvaha yinu, kange ndao Volovolo, bese zo kilo 2, Moroni, Mitsamihuli hwende ze kilo ze 10. Ekanga hwendo, uka hwenda madjuna 10 ya muhogo usiku, ngahudjo enda dzima, e kume, e shenda ike Mitsamihuli. Apvo nge yapvo Mitsamihuli ngende yadjihundre. Eka ketsuka nde centre wiyo, ngedjoka nde sous-centre, sha kena tsokaya mna shindo wa he nord. Apvo nge yapvo, yinu furaha ya he nord kamili, yinu furaha ya he bavu ya Mbude, yinu furaha ikao, sontsi kapva raudjo hudja, redjo ka uparo hudja, sontsi ngasina furaha hasibabu ya he ndziya yinu. Na handza tsena, neshelezi zo wa Komori ya hukaya ze juhudi za rais, ngaridjipvao nizo, mana tsishiya makalima yatekeleziwa juzi. Mengoni mwa wandru ikao masapanga wa he ntsi yinu, hatekelezo kaya, ye ndziya yinu hohisa, ezombo ezo kazino nda pvahanu, sha ngazidjo tsanganya ye ndziya yalawa Maweni, yaani nde Lola Gris, hwenda Dimadju ya Mahame. Ilawe yapvo, yende Batu, hudja ipvembeni. Apvo nge wandru wakazi, mwana Mohamed, sa undja harumwa omva wa he sirikali. Kairi kome mbapvi, wakazi toujours ngwana toro mome msize mashini zidja, watsunga mbokana, inde wakati heze voti, wanu tsudja pvadisiwa, mapvare hali inu, wanu kwa uno street, holiho ndo wakati heze voti. Eba udja djibu dje wakazi wao, mwana Mohamed. Andjo amba yao, yo makalima ikao, yo hambishiha. Makalima ikao, yo hambishiha, wo ndo kweli, ya ukaya, entsi ya Komori, ho windji wahao, ha urengeza ze pare yekaya, ze voti ngazidjao. Sha inu tsi haba. Na mimi ngamina twamaya hukaya ye pare ngedjo timu. Inu tsi umva wa siasa. Sha unu umva wa projet. Hauswa ndo ndeze projet za dima. Hukaya entsi keno basa uhapvwa tsina le dima. Na inu nde midji yazingiza le dima. Apvo nge karino djofanya ze ndziya za hwenda harumwa emidji ya dima za bari hindri. Ntsudjitiya harumwa serikali haku, haku, haku. Sha, Ngamina twamaya ndjema ya hukaya bo wa Komori na rentsi roho za harara, rirentsi wana ndrongo watiti, wana fikira watiti tsawala, rikena moyo mdzima ya hukaya ngapvo twamaya heze ndzia, ngapvo twamaya ya hele dima. Hoka le dima kalino basauha pvwatsina ndzia, le dima kalino basauha pvwatsina madji. Ngarionao nusu za midji ya pvanu Ngazidja, hau nusu za midji harumwa e bavu yahatru, pvandiso exploitewa zisima mo Mazambani. Apvo nge o Mazambani, ho ngahudjo hwenda mndru ende yarenge siyo ya madji, hwenda ho ntsadjeni hahe, pvwatsina gari, mndru ya transporte harumwa gari hau mashini, izo ndrabo. Apvo ndo pvanu nandzo nionese bo wa Komori ya hukaya na rikena moyo wa twamaya, ritsikena mbahara retsoka yontsi, ba yentsi isa ibasauha, hukaya ngariono ndrongo zindji, tsikahandza nimwambiyeni, nimweshelezeni ukaya ye ndzia yinu, bo wa Mbude, yinu yikaya yahe ye Bambao nane e Hambu. Yende yatsanganye wo msiru wa Bambao ne Hambu. Notsa yinu yirengwa, yidja hunu, hukaya yo kedjafa, sha ze projet za utriye mapare zinu. Ngao ngizo zindji pvanu ntsi dju, warenge ye projet iyo, idja ngefanyishihao Mbude Hamahame. Hukaya ipare yinu bo wa Komori, hau bo wa Mbude. Mengoni mwe furaha nilo nayo, inu ketswenda Helendje bahi. Sha ngelawao pvanu, ise Helendje, irenge yapvo, o djumwa Helendje, ipvire Mdjwayezi, iwaswili Vuvuni, warohe yapvo tsena, wende Lagri, wareme hata Dimadju ya Mahame, eka wende Dimadju ya Mahame, wareme Dimadju ya Mahame, Batu, hata Ipvembeni, iyo nde mba ndrongo ikao, tsidjuwa ya nyumeni ho handza nivumze ze roho zaho wa Komori, ya hukaya, na rike makini, rikena twamaya ba, ngazidjo landro ka Mnyezi Mungu hapvendze na treze dua, morohoni, na rikena nvuu zindji za udunga ye barnamaji ikao ndo yambishiha pvanu, ritsirenge wana ndrongo watiti rizitra ho rohoni, ba pvo zizo ndo zidjo menya. Hukaya pvanu mahadisi bo wanama wa Komori, yo kado menyewa ha nyendo, yo kado menyewa ha zigongo. Sha mahadisi tso menyewa ha mahadisi. Apvo nge yapvo, na rancourage ye mhuu wahe daula, na rancourage ze projet, na rancourage ye mhuu wahe bavu yinu ya hukaya, ye mengoni mwa wandru ikao ndo watsangao. Wassalamu alaikum, allons les Verts, verts pia. Marahaba. Marahaba, marahaba mwana Mohamed, uka wakamle. Ngatoredje mbapvi harumwa lila pano ikao, pvwalansewa ila rambao nde appel d'offre. Na le, ngatunda raonese le shirika ikao, lendo no hundra ila appel d'offre ya ufanya ila hazi, ronese mbapvi ze mali ikao zaramiwa harumwa lila pare, nano wakati ikao ye hazi inu ngedjo enda na ukaza kifu ye makati lanu wayo, ro msomeani ha ndzima ndzima, nano ronese wala wandru ikao ndo wafournisse e pare inu, eba wandru wafournisse e pare inu, wala wandru hindri. Eba watsangulia ze idée, ze fikra. Amana ngamdjuwa hao ndo kana, c'était en 2023, ancien ministre de l'Agriculture, bwana Houmed Msaidié, harumwa e plan quinquennal yahahe, ikao hakaya waziri wahe le dima, conseiller spécial actuellement, bwana Houmed Msaidié, c'était en 2023, shelo mwezi akwaku, sha haandziha harumwa e page ya ministère de l'Agriculture, haonesa ukana ile pare lala ya Maweni, usiya Helendje, isa lisinyewa, e mapesa isa yatrilwa harumwa e sirikali. Apvo ibakisha ukana waka retard. Handzima. Atomwenesani, handzima, handzima, wala wandru ikao watrangulia. Watrangulia ze hazi zinu, nana wandru ikao wafournisse eze mali zinu ikao zishinde zifanyishihe. Mwanama Ahmed Said, ngari wangaliao le pano, karasongala nayi, sa djunda harumwa mnodo, ye makati danu wayo, ngari wonao kana wandru wa finance, Marahaba, marahaba, ngamdjo kana zinu zombo zahe mzungu. Sari mwonesani hao ndra ukana e mapesa ikao yakaziwa harumwa le pano, kamdru koshinda yasome wandru ka mnodo, bese kairi cameraman yende ya zoome, ili myaone wanyi ha wanyi, sha mbapvi ridjuwao, ye hazi ngaidjo handisa le 19 novembre, e contrat ngedjo hisa le 19 mai 2025. Mnyezi Mungu adjo rantsina mo majumba mapare hama nda yanu yashinde ya wandru wahundre e faida hayo. Watsike udjo poteleza roho, ngamdjoka mapare ya nyumeni hama nda yanu, hena mndru yahandza yake accro, la mazofera. Ndo tsomwambiani ukana, les usagers, namrumie ze pare zinu ngwadjo djele timu ha hairi. Nashukuriya hena mndru ikao hatrangulia fikira hama nda inu na wandru walo harumwa e mabavu yontsi pia ikao ngwadjibiwao na fikira hama nda zinu, ili zitrangulie harumwa ze ntsi kamili. Oka leo karitsufanya politique, sha ile pare linu, lilifanyiwa, randzi ndo wakati ya almarhum, ancien rais, Ali Swalihi hata na pvaha, le pare linu kalidjashinda laona, kalidjashinda laone ndzia. Leo ndapvo zaumbwa, randzi nde makati ya ancien président Ali Swalihi hata na pvaha, yo maha ya hule, yo uruka raha, ngami mnadjana haku rane djazalwa, hata ntsina nazo zalwa, e makati ya almarhum Ali Swalihi. Leo ndapvo le djumba linu, le pare inu yaumbiwa, idje indje ndziani. Si hawe, mdjua nini bwana, si hawe. Si hayi ho, filme, soda. Leo, ndapvo djumba hama nda linu ikao laumbiwa, lindjie ndziani, pare, samahani, tsamba djumba, pare hama nda linu laumbiwa, lidje lindjie ndziani, randzi ndo wakati ya Ali Swalihi hata na pvaha, inde mana ikao furaha na raha ngiyo harumwa ye miyo yaho wana wa Komori, nana owana wahe Juzur Kamar, nana owana wahe Mbude, ikao ndrongoo hama nda zinu, sa zindjia ndziani haku haku. Na humweshelezani ya ukana, nyi wandru mridungao harumwa nodo, e événement officiel yahe le pare linu, ngedjo handisa harumwa zongo za saa 4, saa 5 djau, ilo wakati ikao événement officiel ngedjo ndjia ndziani harumwa omdji mtukufu wa Maweni, harumwa ye Mbude. Marahaba mendji wala wandru ikao mkantsi daima ha uridunga harumwa ze page mbali na mbali, holaya ye habari za ilenje, Maison Mère, ACMC Mbeni, ze page zontsi pia ikao zofungatsana kabisa ne habari za ilenje. Ngarimbosheleao ni marahaba, na humwenesani ukana, rizidja matsoni, djadjandze, e makati ndanu wayo, e pare isa indjia ndziani, kapvatsi za ari, kapvatsi zo swifiwa, hena mndru yalo harumwa mnodo, nguono kabisa, ila pare ikao lindjia ndziani, na ushukuria hena mndru ikao hatsanga fikira harumwa hazi hama nda yinu, wapviri wendji ma ministre de l'agriculture harumwa idaula Komori, wapviri wendji, wapviri wendji, wapviri wendji kabisa harumwa, wapviri wendji kabisa harumwa wizara hele dima. Leo ndapvo Msaidie yahantsi projet yahahe, pvahe mwananya, Docteur Daniel Bandar, ikao harenge ye continuité de l'État, inde la namba continuité de l'État. Apvo mze wahe Houmed Msaidie ya signé contrat ya ukana le pare linu bidi lindjie ndziani. Mwana hahe, mwanashe wahe, Docteur Daniel Bandar, haparisa ila projet ika afdhal, haku haku, ndrongoo hama nda zinu, ministre actuel wahe ile dima, yarenge ndrongoo hama nda zinu, yazitre ndziani, ili ya salama. Ili ndrongoo hama nda zinu, ili zindje ndziani. Hena mndru ngena furaha wazee. Ngono, hena mndru yakutsodza hehe mindru, ili yaone ze ndjema zinu. Apvo ngarishukuriyao ministre wahe le dima, na redjei horaka. Ngarishukuriyao ministre wahe le dima, ancien ministre wahe le dima, Houmed Msaidie. Hukana, leo, karinofanya djalegeni na sinia ya pisho mkate ndadjo vumbulwa, ha? Usiku wa leo inu. Karitsupvia ziza mndru, holiho le pare linu. Le pare linu. Houmed Msaidie. Ye ndo ziwa haku haku, hasibabu nde le pare linu. Houmed Msaidie. Ekadji uramfia, hasibabu nde le pare linu. Leo ndapvo zaumbwa. Leo ndapvo zaumbwa, mze wahatru, bwana Houmed Msaidie, yatrangulie fikira hama nda linu. Nana e raisi ikao ngeye makati yanu, bwana Azali Assoumani, ngarishukuriyao ze ONG, nana ze organisation internationale, ikao ngwasaidiyao mapare hama nda yanu. Wadjo nofanya ze décompte zahao iho, sha e makati ndanu wayo ngarishukuriyao, hena mndru ikao hatsanga fikira. Holiho, mwaha djana ripublie ukana Msaidie ndizo, esa hasinya ukana e mapare yanu yatrilwa harumwa e midji ya dima. Inu ngedjo sahilishe owakazi, mana mapare hama nda yanu ikao yatrilwa. Apvo, wanu ngwaona Avantage zindji ukao ngwanu ngwazihundrao yapvo, mana nge sahilishao wala wakazi, walimadji, wa hunu watiti, no Hamada zinu, washinde wadohenda harumwa ze haridja zahao, harumwa ze hondze, nana ze CRDE, mbali na mbali kao, projet kao ngiyo phare, harumwa le dima la Komori, makati danu, hena région kao, wahafili hane le dima ngwaona ze CRDE zahayo, mwanama Ahmed Said, le pare, tsilo, salindjia ndziani, wanu nda wala wao wakofanya le pare lala ya Djomani, husiha harumwa, uheya harumwa omdji wa Helendje. Le shirika ndilo wilo, le shirika ndilo wilo, mwanama Ahmed Said, le shirika ndilo wilo, ngodjo filme mbapvi ze mashini, nda zila wizo, wanda wala wandru kao wa passer marché, wanikiwa, ili wadje wafanye ye hazi yahe le pare, lala ya harumwa omdji mtukufu wa Maweni, harumwa ye Mbude, waswili harumwa Helendje Baraka. E makati, hedanu wayo ngammonao, ze engins, ikao ngazifanyo ze hazi, karinuka wale holiho ye événement, harumwa muda utswa hule yapvo. Ngedjo ndjia ndziani, na hulindia le tengwe kirasmi, ikao ngadjo ndjia harumwa omdji wa Maweni, ha muda utsudjoka wa hule yapvo. Ngarishukuriao e madhwamana wahe Mbude, holaya e notabilité, holaya e ma élite, holaya e mawaziri kao ngwao harumwa ezi zinu, holaya e mazababi waho mdji wa Helendje, nana omdji wa Maweni harumwa e Mbude, nana e notabilité yahe Mbude kamili, ngariwashukuriao. Bahati ndjema, ze ndjema tsizo zidja. Wala mazababi kao kwaya kolima, hasibabu nde ze transport zinu. Yo hikima, mwanama Ahmed Said. Assalamu alaikum, mwanama Ahmed Said. Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Eba, rikohe ya hunu, pvo tasi. Hena mndru mkazi, e sura yahe ngarumwa furaha hakuu, hasibabu ndo mwandisi wahe le pare linu. Ikao, le pare linu ngalandisiwao, watsina hata sumuni yahe maraya. Eba ye furaha, huyono dje, mwanama Ahmed Said? O marahaba mendji, mwanama Omar Bakar. O furaha ikayao, ngiyo harumwa emidji mili, au rabe harumwa yentsi ya Mbude. O, yo yindji hakuu hakuu, mwanama Omar, mana, kaka ndarangaliya harumwa ze pare kao, mdjiko djitumia, wakotoa fulusu zahao. Ama harumwa ye routine riliyo apva, mwanama Omar, yo, ni shirika, hau rambe kao woyi nde mbaba. Resuti rambe kao woyi nde mbaba wa, ndele kudume la Mbude, mwanama Omar. Ikayao, harenge ze anzima zahe, rangu nde makati yaka ministre, basi ministre. Hata apvaha, kadjaledjeza e combat, ha continuer e combat, ili e pare yinu itimu haraka pvanu, mwanama Omar, hama pvadaheli mwazidunga ka. Ngiyo na contrat ya 6 mois, mwanama Omar, ngiyo na contrat ya 6 mois, apvo 19 hata 19, apvo e contrat hisa. Daga sa ya 19, ya ho mwezi unu rilo nuwo, novembre, ihisi la 19 mai. Mwanama Omar. Apvo, yo nde la 6 mois, le shirika warenga. Ikayao pvafanya appel d'offre, e mashirika mendji. Mashirika mendji ikayao yaparwa, haina mndru yapve dossier yahahe. Sha le shirika la Maturki. Ikayao, ndo lile contrat yahe pare, yalawa Djomani, uheya harumwa mdji mtukufu wa Helendje. Wo ndo wadiwanikwe contrat yahe pare yalawa Maweni, usiya harumwa mdji mtukufu wa Helendje harumwa ye Mbude, mwanama Omar. Mwanama Ahmed Said, djo kiro ndo wadjishangaza, wandru wamba kana, esa bari ndrini, harumwa e pare yinu, eni sa Humedi, yatsingo vumbulwa. Ha? E udjo djeleza dje mana, e mana rani vumbua wende yandziha, harumwa e page yahe, wakati yaka wazi. Ta yinu leo, djandja ndziani, mwanama Ahmed Said, eba udjo leza wakazi, ngo hindri. E makati lanu wayo, mwanama Ahmed Said. O, marahaba mendji mwanama Omar, karitsundja harumwa mva wa siasa. Naam, naam. Karitsundja harumwa mva wa politique. Siasa mbali, mwanama. Siasa mbali. Naam, naam. Sha ka ndo andza rangaliye. Naam. Harumwa ye kudume madjasi. Ikao, yo farudhu, sha tsi sunna, radja mahala dja pvanu rimvumbuwe, hakuu hakuu, mana randzi nde wakati yaka waziri. Naam. Hafanya ya Naam, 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 ngatoshilia mwanama. Wakati yaka waziri, mwanama Omar. Naam. Hafanya ye écrit, hafanya publication yahe. Naam. Ha publier harumwa ye page yahe, officielle yahe. Naam. Eka si wa Komori, naam, ngarisheleao ndo, harumwa ye page yahe. 2023. 2023, c'était 2023, rasi ra publier. Rasi ra irenga ra publier, asi ba ire partager tsena. Wandru waka harumwa zi commentaire. Awe kala wandrabo. Wo kala wandrabo. Sha zinu leo, Mwenyezi Mungu arantsina mo, ngarimonesa woni. Zinu ngwe kao, zitulwa ndziani, mwanama Ahmed Said. Leo kapvatsi zo swifiwa ukana, ngapvo ndrabo, ngapvo. Tunongo kamera. Ngapvo ndrabo, ngapvo ndrongo hindrini. Leo, hena mndru ngudjoneleya ukana. Leo, ye mze, ye hamba ye urenda. Mwanama Ahmed Said, ngarizonao usiku wa leo inu. Awari pvala kapvana haraka na ndro, mwanama Ahmed Said. Pvala pvadja mashini. Watolwa mapesa, ngosheleka omdji wa Maweni. Nana helenji, watsanga mapesa. Heni sabu tsidja mashini, dja pvanu, ayi mashini, menyeha. Hau wandru watsanga mapesa, wapvedja mashini, idje hangu wale kafu, yendzayo. Ate mazaba ndo wale djusa suala. Ebe mapesa anu, ansi mapesa ala tsi wawo. Ha? Mwana Mohamed Said, ukana, eni sana watu watoa mapesa dje tracewa. Kapvatsi suivi. Sha leo ndapvo zaumbwa, mwana Mohamed Said. Pare nunje ndziani. Mwana Omar, hama kadja masuala mandilo, mwana Omar. Naam. Mwana ngarisheleyao, hama zitare kararambiwa, uswendza inu, mesi kano rinanua. Naam. Sha, kadwandza rangaliye ze mali zalatsiwa harimwa ye pare inu, alhakika, kadwandza rikentsi ritse bila. Pia, e pare inu djuke hisa. Sha, habati ndjema, mana tsi mbi, kadjako ka suivi ndjema ikao, ngwadungao e contrat. She contrat itsoka le shirika, wandru watsukubali mashini wadja wa trace, ili wandru wadodjuwa ho msiruni. Msiruni wepvira, we. Hauka ula msiruni hupveza ze koli, ze madini zaho, ushinde upvira useza ho harumwa mdji mtukufu wa Helenje. Ama apvaha, ngarionao ancien ministre, adodo resheleza apvo, baba. Naam. Ancien ministre, rangu ndesa débat yahe. Débat yahe. Naam, naam. Mana we nde, naam, nde, amdole subuta makado kudu madjasi wa hembude. Naam. Leo ngutimize miadi yahe. Ngutimize miadi. Eba, mwana Mohamed Said. Eba ya, kutsushela mbapvi ukana, heni samsediye, remaza wa biro wadzadze, ro wa baba. Heni sa wa mvumbu wao, otsamba, humedi msediye wafanya ndo ngwendi. Eba tsushinda ya tamba pare, ya siha, ya sa Helenje. Na baba bidi wandru wadjuwe ukana, ola tsi ministre wa Maweni, ola tsi ministre wa Helenje. Sha mana ministre wa he daula. Wa he daula. Abo. Mwana Mohamed Said. Wandru bidi welewe iyo ukana, msediye. Ola tsi ministre wa Maweni. Ola tsi ministre wa Helenje. Ola ministre wa he Komori. Abo ola mwana yarumishi hao harumwa ye Komori, mwana Mohamed Said. Abo, nde mara abo kana kapvana haraka na ndro. Au kana, izo kweli. Ono kana torwa mo mana. Kapvatsi wizara msediye hatsu irumishiha, mwana Mohamed Said. Oh, mwana Omar. Naam. Anu, tsikwanza sheleza mbapvi, kuswando wakazi wa hele bavu linu. Naam. Ukana izo kweli hena sa Humedi yavumbulwa, naam, yo djusizwa eba hafanya. Hama ndilo wazamba yapvo. Ouais. Ama leo, naam, narikera hadisi wa Komori. Ama leo, hahundre bahati. Mana kanodjora bekali linu, ndele bavu ndo wafanyao, mwana Momari, narike makleri, rabeze ndrongoo. Makleri rabeze ndrongoo, nisi ndele bavu. Sha woyi nde mbaba, andele kulime madjasi la hembude, ohele bavu linu. Wanu yeye kayatowa mapesa. De projet, ile ya projet, harumwa organisation, makungu meko saidia wanu. Hahundre hikima wa mwishiliya, wamsaidia. Sha wanu msaidia kayatowa hata rani tsanu zahahe. Sha hele he projet. Na ndo nele wendo. Mana ripvuma msaidia. Wa wendji mawaziri wapvira pvanu, madirecteur wa hembude. Sha ide hele he projet. Mwana Mohamed Said. Inde mana kao siku wa leo inu. Ngarendo no mvumbuwa. Sha wanu karitsu mbama, karitsu mvumiza, ngari mbeba byafanya mwana Mohamed Said. Mara wendji watukufu. Amadele wa sababu mwana ma Umari. Amadele wa sababu mwana ma Umari. Marahaba, marahaba. Ndji wa ngalisi ka mrudungo wose nkati zinu, o gadjo mzidu somera marama men kazinu somo za he mnaswara. Shobo sha mnaswara mwanama, o shokala wa mashaka mendji, o bengo malarili yo, emvua ngiyo. Emvua ngiyo kabisa. Emvua ngiyo kabisa mwanama Omar shaketuza ka, inde hasi. Inde hasi abo kamala anda rilowe, mala ina mrutso, etso nanishe karimwe hasi yahe mwanama Omar. O naredjeyi harimwa la suala kao rikanilo pvanu, ukana zo kweli, o ancien ministre, Medi Msaidie, kadjatowa hata rani tsanu zahe, harumwa e pare inu. Sha e wakati yaka waziri wahe le dima, hafanye projet yahe, halance. Hafanye demande, halance. harumwa mashirika mbali na mbali, kao wosaidia ye Komori. Hahundre bahati. Ana 2024 pvanu, hahundre bahati ka ye projet yahe, ye appel d'offre yahe, kao hefanya, nge iréussi. Mwana Omar. Apvo, nikusubutu ka apvo ye nde yafanya. Mana nde yafanya ye demande. Tsi bahi tsena. Ye nde kudume yaliyo harumwa ye Mbude. Apvo kari mvumbuwa pvanu mwanama Omari, ani yo haki. Apvo mbe kadja zole tswani. Bwana Mohamed Saidi, apvo sari vumbuwa, mndru ikao wafanye projet, wandru pia ngwamdjuwa, wandru wawono ezi publication ikao rizifanya. Eba ya e trousseau. E trousseau inu ya la Maweni, usa he lendje, mndru ngona ma e trousseau uyo ketsi indji, mwana Mohamed Saidi. Déjà saraswili pvanu Mze Abdul Hadji. Makati yanu wa tracé-o. Wande saraswili pvanu Mze Abdul Hadji. Eba ya, ngo hakikifu kana e mezi 6 inu ngedjo timu. Wali bitume ngedjo kotulwa yapvo, mwana Mohamed Saidi. Ngodjo le shirika wafanya we hazi kanu, mwana Mohamed Saidi. Mwana Omari. Naam. Walahi mana wakaza 6 mois. Ani maximum, naam, ye route. Ani ndo tsotsa ero e goudron uyo. Naam, naam. Ye pare ho tule goudron. Ani ye 6 mois yo indji. Sha heze hazi ikaya obidi zifanyishihe, omlatso madji harumwa ye pare yinu mwanama Omari, ngizo zindji. Ile sha sabasha wakaza 6 mois. Sha ye pare maximum, kadjwandza ri mise ye pare. Fanyize mesure. Ye pare abidi irenge harumwa 3 mois, ihisi. Sha harumwa ze 3 mois zabaki odingoni, zinu ziwafanyao, walatse madji, mana ngamdjuwa ukana harumwa mbidi inu, mwanama Omari. Hususwa harumwa pare inu, mahala pvwindji walo zongo. Eka djwandza rangaliye, rifanya visite ripvire. Horenga pvala mudiri ya usiha, e pare namna kao itsimbiha, hudjosiha, ufikiriziwa mwanama Omari. Namna kao washinda walatse madji. Ido djiko walatse zata indji, ili hata djiko shinda walatse madji, wahundre endziya normal mwanama Omari. Apvo, wala ndru ikao ngamridunga we makati lanu wayo. Ngamdjuwa mwandziye zi commentaire zahanyu, mpartage furaha ikao ngiyo no wakazi ye makati lanu wayo. Mwenesane ukana leo, siniya ngudjo para siniya. Legeni ya para legeni, mwanama Ahmed Said. Ukana, ani ngaritsu ngwamba mahadisi manu no tseha, oli inde furaha. Inde furaha mana, wakati rako ha hunu, riko ritubu, mwanama Ahmed Said. Ripvira harumwa zongo za hatwari. Ngono, mwanama Ahmed Said. Ngodjo kana ipare ya la Ntsaweni, Ntsaweni ha Maweni. Ngandzo wa maîtrise, sha. Kadjwandza angaliye pare ya la Ntsaweni ha Maweni. Naam. Eka tsi mndru djo endziya. Naam. Avure mawe utabiha kwaku, heze virage. Virage. Ne zongo. Ne zongo. Ne zongo. Naam. Sha holiho, mazoferi wa Maweni, ipve Mbeni. Wasa wazoweya, ani woko, wona hama pvala, ila pare ya nyongo. Sha sisi wale kadjazoweya endziya. Ani eta sisi ralawa, rilawa ho mdjini 7 heures, maximum ho asulun bidiye 8 heures juste rihundre ho Maweni. Sha here tari ratsuko djo endziya, endziya heli ya kande ne zongo. Sha basi kari asuli hunu 8 heures 39 mwanama Omari. Eba baka ngapvo événement ipare nutilwa. Eba mndru djo fanya mwendo mwindji hola he lendje ho ya Maweni. Eka ngapvo événement Maweni, apvo ngo hunu rilio apva, ngola ho he lendje he hunu, ntsu amini ka hudjo rumia harumwa 2 heures. Yo, wana kaka washashi kao hudjo warumia. Mana mi wona. Mndru yalawa he lendje ha Maweni, ani weswali ya dhuhuri ma he lendje, ho ha Maweni, udure dje udjo swali la aswiri. Ani apvo epa, e trajet weke tsindji. Nde mana mboka, eke pare nitilo mwanama Omari. Ngodjo rume dakika 3 heza ho Maweni, urume dakika 3 heza ho. Bisi apvaha kerira ndera tsaha wakazi. Ndera tsaha wakazi riwaonese mbapvi, zila, ridjuwe zila fikra zahao, wakazi kao esa wahudhuria harumwa ya mahala nikao la pare ngalandisao makati danu wayo. Na hunu, lancement officiel yahe pare inu mwanama Ahmed Said adjuresheleziza ukana, ngasina saa ngapi? Ngasina 9h37. Apvo shenda na connexion pvanu. Tellement ngamutadjuwa mdje mkaze pylône hunu, hamara ya saya, hamara ya pvili. Mana, omba pvanu pvanu ngapvo problème, ngapvo tabu za connexion. Ngapvo tabu za connexion. Lahundru mweshelezizani. ya ukana lila pare. Esa lindja ndziani, haya, pvo mwinyi haki narenge. Mwana Mohamed Said. Bese, ngaridjo, hatru ringa mbapvi le gari ri, hayi, fundi ya, fundi ya bayandzia. Fundi, ngamdjo komba, ngamdjo komba zambaniwa. Yapvo ça va. Ngadjo renga le gari rizungule mbapvi harumwa omdji wa Maweni harumwa Embude, riwone ila bashasha, ne furaha ikao ngiyo na wakazi, ikao. Naam. Naam. Ah, pvanu ngandzo, andzo ritsatsa, sha pvanu ngarilindao sho, mwenye katikati nadje towe pvanu, beko ndo wenye hazi sha, ndo atole katikati pvo hari, ridjo pvira. Rifanye zi hazi za kamalanda. Déconnexion nge, O, watukufu wa madera mabenu ka shinda kasema wakume dakika ntsashi zabaki, hondjia harumwa ila mahafali kayao yofanyishiha wakati naunu kazi ni bwela saya. Eka rila harumwa mahafali adjo diredjei pvanu, rimwoneseni ndrongoo zindji ikao zofanyishiha pvanu, mwone wakazi wahe midji inu yo mili ikao ndo wafanyao hazi inu, mwaone namna ikao nde furaha ilo nayo. O, o, mwonao zimedja mbali na mbali, kausa zi. O, watukufu wa madera, ngasi harumwa omdji mtukufu wa Maweni, hususwan nda pvanu Madjidju, nde pvanu ikao e pare nde djo hwandisa, o, nde pvanu rilio wakati unu, o, kwezi watukufu. Na hunu, ngami pvwadzima na habari za ilenje, SMC Mbeni Sholanga TV, o, media ikayao, ndeze media ikao ngazidungwao hakuu hakuu harumwa zinyakati zinu, kwezi watukufu. O, Ama de hali zidungao ze barnamaji. Mwana Maputini tso ingu tuno pvanu nge présent. Hatendera ndzibo sinde mesiona tsolala hunu. O, watukufu, ze nyakati zinu ngamdjo dano ndjia mbapvi, rifanye visite harumwa omdji wa Maweni, rione furaha, rione furaha namna omdji wa Maweni ikao ngoniyo wakati unu, kwezi watukufu. O, atsolida e shoferi. E shoferi yadje yarirenge pvanu, rifanye visite, ribabuse mbapvi wakazi, rihadisi sinao, o, waronese e furaha ikao ngoniyo wakati ndazinu wizo. Mana inu furaha nkuu, kwezi watukufu. Ni wakazi wahe le bavu linu, hususwan nda harumwa emidji mili ya dungana pvanu hama ndo mdji mtukufu wa Helenje, Maweni. Mdjihundra wa harumwa zintsi mbali na mbali ho pvondze, nanyi mdjihundra hunu ndani, narizidize dua, narizidize dua, ili hazi inu itimu ha haraka pvanu, insha Allah. Kwezi watukufu, mridungao ezi nyakati zinu, ni mridungao harumwa mdji mtukufu wa Maweni, nanyi mridungao harumwa mdji mtukufu wa Helenje, harumwa Embude, nanyi mridungao harumwa ulimengu kamili. O, ze dua nazizidi. O, Mwenyezi Mungu yaridjaliye, hazi inu itimu ha heri. O, projet dja zinu zienee harumwa emabavu yontsi pia. Ewa. Djao. O, mwana, mwana rangi. O, amadera mabano kana rendjao harumwa omdji mtukufu wa Maweni. Ili rihadisi mbapvi ndasi no wakazi. Riwaronese furaha ikao ngwaniyo ze nyakati za Marahaba. Marahaba, wangalizi. Kanga mdungo ye makati lanu wayo, hunu ye shuhuli isa yendo no ndjia ndziani ye makati lanu wayo, nanga mwonao ye hifadhwi nana le tengwe ikao wahudhuriao harumwa ila événement idjoko henda usiku wa leo inu. Na hunu wandru warudiso hudja ha nahiya nahiya. Makati lanu wayo. O, marahaba mendji, marahaba mendji watukufu. O, mwanama Omar ngodjo gare le gari mahala yapvo. Djo gare le gari mahala yapvo ili risihe. Polisi yo, wanu no si wanu. Inde ndini. Inde sada inde. Na hunu mwanama, na hunu mwanama journaliste, e rais, hau ngatwambe e waziri, e waziri wahe le dima, bwana Docteur Daniel Bandar, esa hawaswili harumwa shiwandza sha djo kufanya mahafali, makati danu wayo, ikao udarenge badala ya conseil spécial, makati danu wayo, bwana Docteur Daniel Bandar, esa hawaswili harumwa mdji wa Maweni harumwa ye Mbude, e makati danu wayo. Na hunu hadja zuru mbapvi zila hazi ikao ngazifanyiwao harumwa omdji wa Maweni, omdji wa Maweni, harumwa ye Mbude. Na hunu ngadjo subutu rimwambeni ukana e madhwamana mbali na mbali, madhwamana mbali na mbali, esa wandi. Mwana Mohamed Saidi. Mndru ngono, mndru ngono mwana Mohamed Saidi. Mndru ngono ndrongo za kawaida zila razamba. Ukana, e banderoli. E banderoli tsayo. Isekaziwa, ukana. Yandzihwa ndizo. Ukana, Msaidie nde mbaba wahe le bavu la Mbude. Isa zandzihwa, ngamdjo ziona, sida sira ndziha, ntsudjua, undo mdji wa Maweni, harumwa Mbude, ntsudjua, wandru wana zidjana, wafanya siasa, wahe le bavu lahe Mbude, raha ntsudjua, raha ntsudjua, wala nukanga mridunga makati dani wayo, sha, ila bendera, isa yandzihwa ukana, Humedi Msaidie, Humedi Msaidie, nde mbaba wahe le bavu la Mbude, wala nukanga mridunga we makati dani wayo, e bendera tsaila ngeberwao, e bendera ngeberwao kama laada. Ngatso mwenesani e mandzishi. Ngatso mwenesani e mandzishi ikao yandzihwa harumwa e bendera inu. E makati dani wayo. Nyi wa Komori kanga mridungao, nana wakazi wahe le bavu la Mbude ya ukana. Mwana Mohamed Said. Eba, e bendera ila, ngena tafsiri hindri, wali wikaziwa. Humedi Msaidie nde mbaba wahe le bavu, mwana Mohamed Said. Eba, inu idjadje, usiku wa leo inu. Mwana Mohamed, mwana Momari. Naam. Hama tsikatsi sababu handani, mwana Momari. Naam. Apvaha, o wa Komori, o hau wahe le bavu. Naam. Ngwadjuko udja waone dalilu. Eba zila kweli zana hamba. Zokola uzo ndrabo. Mana riwono ye bendo, mapicha yasa yandiso bulu hamba hamba mwana ma Omari. Apvo kozo wa Komori mdungao. Zinyakati zinu harumwa mdji mtukufu wa Maweni. E dalilu isa ibenuha ukana Humedi. Humedi. Mwana Mohamed Saidi. Wananyasi wahe e sirikali. Esa wahudhuriao kabisa. Wananyasi wa sirikali. Esa wahudhuriao kabisa, mwana Mohamed Said. Esa ndo nano tunda, enda nano tunda. Owa mndru hindri saya hadja. E makati dani wayo, mwana ma Ahmed Said. Lazila hamba naritimizi, naritimizi. Mwana Momari. Naam. Mana furaha ngiyo indji ka wandru washiya ngamtseho. Yo tsile kawo udje urisha ne furaha pvo leo indji. Naam. Ho rohoni mwana Momari. Mana ngarono picha tsalila koza tukufu kao. Ngamdungao ze. Narende nalonese. Okazi nuri zamba ukana. Nuri zamba potase ukana. Landzihwa, Msaidie, mbaba wahe le bavu la Mbude. Eba, mwana Mohamed Saidi, eba ya linu, wanu ne majeni waho mdji wa Maweni hau, wanu majeni wahe Mbude ndo wandzia le picha linu, mwana Mohamed Saidi. Mwana Momari. Naam. Mwana Momari, alhakika. Alhakika. Inu tsi nde shababi, tsi nde jeunesse ya Maweni. Sha inu nde jeunesse yahe Mbude kamili. Aho tukuza ye mbaba. Kudume majasi wahe le bavu linu kozi mwana ma Omari. Apvo ka leo, riwono bendera mada yinu mwana ma Omari, ifanshiha. Yinu wakantsi wadjimiko hawo, ili watukuze ye mbaba wahe le bavu linu kozi mwana ma. Marahaba, marahaba, mwana ma Ahmed Said, ya ukana. Ngaridjoenda no tsaha. Adona no tsaha wakazi. Rone mwananyasi. Mwananyasi djaye. Mwananyasi djaye. Mrohazi. Esa hudhuria jeune politicien harumwa mdji wa, harumwa le bavu la Mbude, mwananyasi djaye. Esa hudhuria harumwa événement inu, mwanama Ahmed Said, na singa ridjundra harumwa omdji. Wadjundra harumwa mdji wa Maweni, e makati lanu wayo. Karinomba nafasi, pvatsino karimwonesani le picha ikao lihantsiziwa she hidaya, bwana conseiller mahusus, conseiller spécial wa waziri, conseiller spécial randzile ho djumbe la urais, bwana Houmed Msaidié. Na hunu, mwana Ahmed Said, karinopva nafasi le picha lila. Karinolipva nafasi. Naam. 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 Wasaba le picha linu. Eba mali nafasi ndini. Oh, habari za hila nje sisi Mbeni, sho langa TV. Wadji concentré, walo djumwa dunga la picha linu mwanama Omari. Wakomori wadjo djusi seba bani za baridi ni. Bali nukula fasiri ndini mwanama Omari. Bese udjo wakati ya ukana mwanama Ahmed Said. Hena mndru yado vumbulwa izo ikao hasaidia mwanama Ahmed Said, harumwa emidji, nana harumwa emabavu. Ya ukana, Msaidié ya madeli randa razamba, Msaidié kayatso hata, rantsanu. Sha inu fikra. Inu fikra ikao haitekeleza harumwa le jumba la urais. Ika afdhwali, holiho yo fikira ndjema. Ika nge tranguliyao yala maesha ya usiku, holiho ngedjo sahilishe lila dima, ika afdhwali. Bwana rais, Azali Assoumani, kabla kawa luleta wakati, hakubali ila projet mwanama Ahmed Said, kabla ka wakati wa ulatsa mwanama Ahmed Said. O, marahaba mendji watukufu, kawa mridungao ze nyakati zinu, o, ngalindao la picha linyongolwa, ili ridjodjuwa lirirenge. Ndo mwanama Omar, mana Mwanama champion ndo neso kana eba neza djirindri. Mwanama champion siku ya leo inu ila pare kawe ika harumwa tabiri harumwa Komori. Nana wakazi wa le bavu la Mbude. O, siku ya leo inu ngedjo yandise ila la, ngaruka kadjo kaze la bwela saya o siku ya leo inu. Sha ngadjo monesani ila mandzishi. Ila mandzishi kao, yende no andzihwa o siku wa leo inu. Ili mwone izo ikao bwana conseiller spécial harumwa le jumba la rais, hama ndele mandzishi yandzihwa. Msaidié nde mbaba wa hele bavu la Mbude, marahaba mendji. Na hunu. Aro, nashukuriya waku, waku, waku. Yinu yo hambwa hishma. Yinu yo hambwa hishma. Usiku wa leo yinu. Usiku wa leo yinu ika afdhwali. Ika afdhwali sinia pora sinia, legeni pora legeni, usiku wa leo yinu. Inde mana ika ngamonao mandzishi mada yayo. Yende no kaziwa. Sha, eba ya, adjo uzisa ema jeunes. Eba ya inu fikra. Inu fikra ya ema jeunes. Ya hema jeunes wa ho mdjini Maweni, ya inu fikra ya hema jeunes ya hele bavu la Mbude. Holiho ngwaniko tosa za hishima, ola conseiller spécial wa hele jumba la rais, usiku wa leo inu. Mwanama champion, nyi ma jeunes kanga mdjihundro pvondze, mkode haku haku, mkode haku haku, bwana waziri Msaidié, holiho le pahu la ipare linu, landa libakisha haku haku, sha amma, usiku wa leo yinu, usiku wa leo yinu, le pare linu ngadjo enda no ndjandziani, ukana ngariwonao wandru hazi, waho harumwa ye wizara ya hele dima, esa wandjia pvanu, hama fundi wangu, Monsieur Majid, ikao, esa wahudhuria wandru hazi, waho wizara wa hele dima, esa wahudhuria hunu tengweni, e makati danu wayo, marahaba mendji. Marahaba mendji, wala wandru ikao ngamdunga hunu le tengwe, mda utsowa hule, esa wandjia ndziani, na ushukuria e projet AFIDEF, e projet AFIDEF ikao, ndo walo pvanu watangulia ndrongoo hama nda zinu, ikao hena mndru mwana Mbude nge harumwa furaha, nge harumwa furaha kwakuu. Na hunu, e mwananyasi djaye, katso mrenga masuala usiku wa leo inu. Hamda utsudjuka wahule pvanu. Ika sa atsengelea hunu harumwa eshiwandza ikao ye événement ngedjo enda nondelea. Ngatso mrenga masuala harumwa mda utsudjuka hule pvanu, mwananyasi Meso Djae. Mda utsudjuka hule pvanu, ngatso mkaribisa ili yadje yananuwe hakuu furaha hindri nikao ngeniyo. Holiho, ohide main droite wa Ahmed Msaidie. Furaha hindri nikao ngeniyo usiku wa leo inu. Hena mndru nasome mbapvi zikao zandzihwa mbapvi yapvo. Mna picha, mwe? Owe video yo. Sha, ndo coupe mna hindri ni. So nyongo. Lazima rangi. Ngono, usema, ngono mwana mme ola hima pvala, ola mwa huno tshila ugide mbapvi. O marahaba, o waangalizi kao mstahamilia harumwa mnodo wa habari za lentshi, nana wana zido wa Shilanga TV, ASMC Mbeni, mwambani ndoka ngasi harumwa mdji mtukufu wa Maoni harumwa ye Mbude. Ili hudunga ye mahafali kayao, riko hudja rikazile bwelasa lahe pare yalawa Maweni huwaswili harumwa omdji mtukufu wa Helenje harumwa ye Mbude. Kwezi watukufu, mwambani ndoka déjà milamu isa ibuha, mana riono baadhwi ya sirikali wandisa hudja hambapvi hambapvi yala madhwamana yahe sirikali wandisa hudja. Nana notabilité yahe midji inu yo mili wandisa hudhuria, no shababi wo djimlifu wao ngwao pvanu ili uhimilia ye shuhuli iyo. Ndjenzani kwezi watukufu kao ngamdungao ze nyakati nda zinu izo.